Dara marah-marah karena terganggu suara batuk yang misterius. Mereka bilang cowok humoris lebih menarik daripada cowok ganteng. Bisa pada diem gak sih ini? Tolong dong, ya ampun, kapan mulainya kalau kayak gini terus? Sorry dah, Rif, bukan gimana saya. sih Rif? Bukan saya yang batuk. Siapa? Tapi ini yang batuk yang dipanggil ke ruangan, Dustin Tiffany. Terima Apa kasih. kabar Mas Ya, Dustin Tiffany? baik, alhamdulillah S3. Apa tuh? Selalu sehat sentosa. Kenal lagi aku deh. Kenal lagi aku deh. Bisa aja Bapak Aiman dan Rosiana. Bapak Aiman dan Luciana ya. Bener. Mas Arif sama Mas